Sarakoro, la promesse d'un bonheur simple. Sarakoro, village poussiéreux et tranquille, était un lieu où le temps marchait au rythme des pas des chèvres, et non à celui des horloges. Le matin, les femmes pilaient le mil au son des oiseaux, les enfants couraient entre les cases en riant, et la vie coulait comme le ruisseau, doucement, mais sûrement. Mohamed et Maïmouna vivaient dans une modeste case au toit de chaume, non loin du puits du village. Tous les deux avaient grandi ensemble, et leur amour avait germé entre les jeux d'enfance, les corvées d'eau et les danses de pleine lune. Mariés depuis 3 ans, ils n'avaient ni voiture, ni télévision, ni bijoux. Mais ils avaient la complicité, la tendresse, et la promesse d'un avenir partagé, même dans la pauvreté. Chaque soir, après les travaux au champ, ils s'asseyaient sous le vieux manguier, main dans la main. Quand nous aurons un fils, je l'appellerai Fodé, disait Mohamed. Et moi, je lui apprendrai à aimer comme son père m'aime. Ils riaient. Ils rêvaient. Ils s'aimaient. Un jour, une voiture noire fit son apparition au village, soulevant un nuage de poussière et de curiosité. Du véhicule descendit une femme d'une 50aine d'années, Kadiatou Diallo, veuve d'un grand commerçant de Bamako, venue acheter des terrains pour en faire un complexe agricole. Son pagne était brodé d'or. Son parfum flottait comme un sort. Et son regard, puissant, calculateur, affamé. Elle vit Mohamed. Elle remarqua ses bras musclés, son regard franc, sa jeunesse. Elle l'engagea comme responsable de terrain, lui proposant un bon salaire, un logement à Bamako, et la promesse d'un avenir meilleur. Maïmouna fut méfiante. Mohamed, cette femme n'est pas comme nous. Elle te veut pour ce que tu es, pas pour qui tu es. Tu te fais des idées, Maï. C'est une opportunité. Pour nous. Et n'oublie pas d'où tu viens. À Bamako, tout allait trop vite. Trop bruyant. Mais Kadiatou savait parler aux hommes simples. Elle acheta à Mohamed des chemises en soie, un smartphone, un scooter, une montre en or. Elle lui offrit des hôtels, du vin, du confort, et ses bras. Petit à petit, elle lui glissa dans l'oreille. Ta femme au village? C'est du passé. Tu es un homme moderne maintenant. Mohamed, aveuglé par le luxe, commença à croire que l'amour ne suffit pas pour vivre. Et alors que Maïmouna lui écrivait des lettres pleines de nostalgie, il ne répondait plus. Ou alors, par des messages froids. Secs. Douloureux. 2 mois plus tard, Mohamed revint à Sarakoro. Pas en scooter. Pas en voiture. En taxi. Avec une valise. Il alla voir Maïmouna. Elle était en train de balayer leur cour. Je me marie avec Kadiatou. C'est décidé. Elle m'apporte la stabilité. L'avenir. Et moi, je ne t'apporte rien, c'est ça. Dit-elle, la voix tremblante. Ce n'est pas toi. C'est la vie. Je suis désolé. Elle s'est effondrée. Pas physiquement. Mais quelque chose en elle, s'est brisé pour toujours. Mohamed est reparti. Il ne l'a pas regardée une dernière fois. Même pas. Maïmouna refusait la pitié du village. Elle continuait à aller au champ. Mais elle ne mangeait plus. Ne riait plus. Son visage s'éteignait comme une lampe sans huile. Le soir, elle s'asseyait sous le vieux manguier, seule. Elle posait sa main sur la terre. Tu m'avais promis, Mohamed. Même si le monde s'écroulait. Mais le monde s'est écroulé, et il n'a rien fait. Le cœur de Maïmouna s'est affaibli. Une maladie silencieuse, comme un chagrin profond devenu poison. Et un matin, elle ne s'est pas réveillée. Quand Mohamed apprit la nouvelle, il voulut revenir. Mais c'était trop tard. Il trouva la tombe de Maïmouna, simple, couverte de fleurs sauvages, sous leur manguier. Il tomba à genoux.
Les villageois ne lui adressèrent pas un mot. Même la terre semblait lui tourner le dos. Il murmura. Pardonne-moi. Mais le vent ne répondit pas. On dit qu'au pied du vieux manguier, quand tombe la première pluie, on entend un rire doux, comme celui d'une femme heureuse. On dit que l'amour ne meurt jamais vraiment. Mais la trahison, elle, ne s'efface jamais totalement. Il avait tout, et il a voulu plus. Elle n'avait rien, mais elle avait tout donné. Et c'est elle que la terre a choisi pour se souvenir point. Mon enfant, retiens ceci, l'argent peut offrir des habits, une belle voiture, un lit moelleux. Mais l'argent ne peut pas t'aimer quand tu es malade, il ne sèche pas tes larmes, et il ne te serre pas fort dans les nuits froides. Mohamed avait un trésor entre les mains, une femme qu'il aimait de tout son être. Mais il a vendu ce trésor contre une cage dorée. Et il s'est retrouvé riche dehors, mais pauvre dedans. Quand tu perds un amour vrai pour courir après l'or, tu finis par courir toute ta vie, sans jamais retrouver ce que tu as laissé. Une promesse, ce n'est pas un mot qu'on dit dans la chaleur du moment. C'est un lien d'âme à âme, un engagement plus fort qu'un contrat. Quand Mohamed a juré à Maïmouna, même si le monde s'écroule, il ne savait pas que ces mots seraient son jugement. En brisant cette promesse, il n'a pas seulement trahi Maïmouna. Il s'est trahi lui-même. Celui qui trahit une promesse d'amour ne perd pas seulement un cœur, il perd aussi le respect du ciel. L'amour fidèle est comme une calebasse pleine d'eau sous le soleil, si tu ne fais pas attention, elle se fissure, puis elle se vide. Maïmouna donnait tout, sa tendresse, son temps, sa confiance. Et Mohamed pensait qu'elle serait toujours là. Mais le jour où elle est partie, ce n'est pas seulement un corps qui est parti. C'est toute une lumière qui s'est éteinte. Le cœur qu'on néglige devient un silence éternel. Et ce silence fait plus de bruit que tous les regrets du monde. Il y a deux types de richesses dans ce monde, celle qui se compte, et celle qui se ressent. Kadiatou avait des maisons, de l'or, des terres. Mais pas d'amour. Elle a acheté Mohamed comme on achète un bijou. Mais un jour, elle s'est lassée, et elle l'a jeté. Parce que l'amour qu'on achète ne reste jamais. Il brille au début, puis il s'efface. Maïmouna aurait pu maudire, crier, frapper, mais elle est restée digne. Elle a pleuré en silence. Elle a souffert sans détruire. Et cette dignité, c'est ce qui fait d'elle une reine du cœur, même dans la mort. Le monde oubliera peut-être son nom. Mais jamais sa force tranquille. La femme qui souffre en silence est plus forte que celle qui crie. Et sa douleur devient une mémoire éternelle. L'amour n'est pas un marché où tu choisis la meilleure offre. L'amour, c'est construire, supporter, résister ensemble. Quand les jours sont sombres, l'amour tient bon. Mohamed a choisi le confort, pas le combat. Mais c'est dans le combat que naissent les plus belles histoires d'amour. Et si tu ne peux pas rester quand c'est dur, alors tu ne mérites pas de célébrer quand c'est doux. Retiens bien, mon enfant. L'amour ne se vend pas, ne s'échange pas, ne se jette pas. L'amour vrai est rare. Quand tu le trouves, serre-le fort. Car une fois perdu, tu peux passer toute une vie à le chercher dans les bras de celles qui ne savent pas aimer.